iintshaba enemies, zakhe his own enemies. xa eselethandaza kufuneka uba makathethe noThixo wakhe When he was about to pray or he was praying, uthetha speaking to his God, umhlolo he says, uthetha ntoni he proclaims peace. uthi bawo He says, Father, baxolele forgive them, abayazi into abayenzayo. for they know not what they are doing. Sisathetha ngentshaba emasizithande bethu. We are still speaking about the enemies Sisathetha that we need ngantoni? to love. Uthi xa ethandaza ephaya wonqena uyichaza le ntlungu. When he's praying, being there, he did not explain this pain. Akatsho uba bandenzele into yoba uthi nje le ndebe mayidlule. He doesn't say this is Hallelujah. what they did. He says, let the Akayichazi le cup pass. ntlungu. Akasho uba bandenzele le nto bandenza le nto. He doesn't say they did this and this to me. Uthi nje He says, le ndebe let the cup, mamela. listen, Uthe mayidlule le ndebe hayi ngokuthanda kwam. says not because of my will, Ngokuthanda kwakho. but the will of you, Ngoba Father. umbonile uyise For he has ehlungwini. seen his father being in the cross. Uyibonile umbonile uyise phi enhlungwini. Wasithanda intoni? Wasithanda intoni? He loved Thanda his nenhlungu enemies. ezo kanye. He loved even the pains themselves. And ndifuna uya kwenye into engoku. Uyabona xa uzawuxolela umuntu You know, when you are about to ndikunika forgive indlela someone, elula. to give you a simple way, Ngoba xa sikuba umuntu ekwenzeka kubi kunzima umxolela. because when someone has done bad unto you, it's difficult to forgive Ndifuna him. ukukunika indlela elula. I want to give you a simple and easy way. Jonga apha. Look here. Sufuna uxolelana nabantu. Don't go and forgive people. Uyawuyigqiba. When you'll finish this, Ngoba umuntu ukona namhlanje akuphinde ngomso. because a Akone person namhlanje sin against you akuphinde today and ngomso. repeat it Akone tomorrow, namhlanje akuphinde. and tomorrow he repeats Musa the uba same. nengxaki nomuntu. Don't have a problem with the person. Yiba nengxaki noThixo. You have a problem with God. Ithi nje Thixo wami Says, my God, ndiyamxolela I forgive him. uZungula. I forgive Sungula. Ndimxolela ekuzukisweni kwakho I'm Thixo. forgiving him in your glory. Le nto ungaba ndiyayithanda kodwa ke ngoku ndihloniphe wena Thixo. You say, I don't like this, but because I respect you, Kuba God, wena unomthetho owubekileyo. because there is a commandment that you have given unto us, Wathi mandixolele abantu. that I should forgive people. Ngumthetho wakho lowo. It is your commandment, Ngako ke Nkosi yam and therefore, Lord, ndiyamxolela I forgive him. kuba kwinyanzelekile ndimxolele. Andifuni kungamxoleli ndishiywe nanguwe Thixo. I don't want not to forgive and be bad unto you, God. Ndikhethe into yokuba mandibe nawe Thixo nakwezi ntlungu ndikuzo. I have chosen to be with you, God, even in the pains that I'm in. Uthanda kanjani? How do Uthanda you like kanjani it? xa kunjalo? Uthanda kanjani? Ngoba the moment uthi ufuna uxolele uzawubagqiba nina bantu. The problem that you want to Xakeke ngabantu abamosha forgive kangaka. individuals, when will you finish Xakeke that task? ngabantu abamosha abanye abantu. Yabona bantakwethu kukho abantu ababekelwe ukuba apha emhlabeni baxoxa indaba. There are people who are brought in this earth Zoluntu. to discuss issues Zoluntu. of the community. Amagqwetha khona, Men are there, i-social workers ikhona, social workers being there, iinkosi zikhona. our chiefs are there. Kubo ke ngumsebenzi lo. That is Kubo their ke duty. yintoni? Bayarhola ngale nto. To them, that is the duty Mane unto besithi them. hayi mxolele lo. They are saying, Mthini lo? forgive this one. Inkosi ke yona ayixoleli nje mahala. The Ithi hayi mntu kabani ndiyakuva. Uthi uyamxolela utsho ngantoni? The chief says, I hear you Hayi that you are ndiyakuva. forgiving him, but what are you having Ityala to support lithethiwe. that? I hear Yonke that into you have igqityiwe. discussed Kodwa this and utsho all is well, ngantoni? but what are you substituting ngantoni? your forgiveness with? How do you support your forgiveness? Asking for forgiveness. Ibhodi yam ikuxolele. My board has forgiven you. Yonke into ilungisiwe. Everything is well Nto and kabani. correct.
hayi uxolo lakho liyamkeleka. Yes, we do accept Kodwa your ke asking for ngoku forgiveness. utsho ngantoni? What are you putting forward Ngoba to kaloku support that? uzongcolisa umzi wam You wena are here to dirty ngezinto my house. zakho. Hlamba inkundla yam. Clean my own garden. Ihlambe Clean my own inkundla. yard. Luxolo ke. That is forgiveness. Loo nto yintoni? Luxolo. Yintoni leyo? Luxolo. Kodwa ke yithini inkundla? Hayi, You must hlawula cleanse inkundla. the yard. Utsho ngantoni? What are And you that is correct. What are you using to support you Apha asking for kuThixo. forgiveness? Here, God, Apha ke kuThixo. here with God, Kufuneka wamkele ezo ntlungu you must now accept those ngoba pains uphiliswa ngazo. because they are healing to you. And funeka yonke into uyijongise kuThixo You umdala. must now focus your mind to God. Apha kuThixo. Ungabe umane ufunana nabantu babaxolele. Ungubani wena? Don't look for Ngoba people kwawena to nje forgive ungumoni. them. Kwawena nje uyintoni? Ungumoni. You yourself, you are a sinner. Bethuna sihamba sonke kodwa. Are we still Sihamba sonke. together? Ndifuna ukugqibezela ke ngoku. I want to conclude now Ndinike uSG. and give to SG. Ndithethile ngokuba sithande iintshaba zethu. Sizithandazela ndithi. I spoke about loving the enemy. And futhi sizithini? Yebantu bam niyeva ngapho. Niyandilandela njengoba ndithetha nje. Igama lenkosi malithunyiswe. Sezaphinde ndibuyele apha. Ndiyafuna ngoba ndingene komnye umcimbi apha. I want to enter into another matter here. Umcimbi othi Matter that says akukho nto lulwimi entwaleni into yokuvuka labafileyo. something that says this thing of resurrection of the dead is just a mere gossip. Ndiyafuna ungena kule nto. I want to enter into that matter. Abafileyo bafile. The dead are just dead. Asinabudlelwane thina nabantu We abafileyo. have no relationship with the dead. Ndifuna ungena apho ngoku. I want to enter into that Ndifuna matter uthini now. ngoku? Ndifuna ungena apho. I want to enter into that matter now. Xa ndizawungena kule ndawo, When I'm about to enter into that matter, ndizawungena ngayo nge-demonstration. I will do it with a demonstration. Ndifuna wena mntana sekhaya. I want you, Nawe mntana sekhaya. Nawe mntana sekhaya. Nawe mntana sekhaya. Siza kwenza i-demonstration ke ngoku we are siyevana. about to do a demonstration. Masize notata abafana izani nibe bangaphi nibe yi-4. Sikhawulezise le nto. Le nto masiyithini le? Masiyikhawulezise. Uzawuma nje apha ndifuna nabaya bakubona. Yima nje ujonge le. Iza nawe uma apha ujonge le. Nawe ume nje apha. Nikani ispace bethuni. Ningasondelelani. Bangaphi? 4. Iza nawe tata. Ngena apha ke. Utata ke lo. Komnye utata lo. It's a father Komnye and a utata father lo. and a father. Bathini na abantu bathi uvuko labafileyo alikho. How can people say there's no resurrection of the dead? Sizayidemonstrate namhlanje le nto. We are about to demonstrate it today. Ndicela uyivisisise futhi. I want you to understand it very clearly Ungaphindi ugeze. and never be misbehaving again. Uthi kuba uyihlwe ebhubhile uthi uyihlwa akekho. Ungaphindi ugeze. Ndifuna ukudemonstrate ubuyaphila. I want to demonstrate to you And that kufuneka you live uhlale here. ngalo lonke ixesha umazi into uba uyaphila. And you must remain at all times knowing that he is alive. Abafileyo The dead, baphumle. Bathule. they are resting, they are silent, Kodwa bayathetha. but they also speak Futhi banathi, futhi bahamba nathi. and they are with us at all times. Masiyeni ke. Let us go there. Utata lo, A father here, umama lo wa. a mother there. uThixo uyabasikelela aba bantu God babini. bless the two Ubasikelela ngale ntombi. by this Le girl ntombi iyazekwa izekwa kulo mfana. and is married to this uThixo man. usikelela aba. God bless the two Abanike lo ndodana. and give them this Le son. ndodana iyazeka izeka le And nkosikazi. he got married to that lady. Baphinda aba basikelelwa ngomntwana. The two are blessed with a Umntwana child. wabo ngulo. Their child is that lady. Umyeni wakhe ngulo. And this is the husband.
Sihamba sonke. Sihamba sonke. Yile nto yenzeka emizini yenu andithi. That's what happens in our Andithi families. yile nto yenzeka ebomini bethu esibuphilayo le. What is happening in our lives? Masihambeni that ke we live. bantwana basekhaya. Let us go now. Igazi elilapha. The blood that is here, Ithambo elilapha. bone that is here, Ukuhleka okulapha. the love and joy that is there, Nokuhamba and the okulapha. walks, Kukhona apha. it's also there. Kukhona apha. Also there, Kukhona apha. also there, Kukhona apha. and also there. Igazi elilapha. The blood that is here, Likhona apha. also there, Likhona apha. also there, Likhona napha. also there. Sisahamba sonke. Niyavuma phofu? Do you agree? Niyavuma. Mhlawumbi asizuvuma kule nto. Maybe we will Mhlawumbi not agree on asizuvuma that. kule. Ndiyaniva uba niyavuma kule. Niyayazi na into yoba imikhuba elapha. You know that Imikhuba the manners and the habits that are here, ikhona apha. also here, Ikhona apha. also there, Ikhona naphaya. also there, also. Imikhuba ke ngoku. Manners Xa and ndithetha habits. imikhuba ndithetha ukwenza kwaba bantu kakuhle nokwenza kwabo kakubi kukhona apha. The conduct of the two is also here. Uyathanda uthanda injalo. Like it or not. Siyavumelana. Siyavumelana. Siyavumelana yan. Manyan. Imake mababhubhe kaba. Let the two die. Naba ke ngoku batheni? They are Yemadoda dead. kanithetheni inyani nithethe ubuxoki. Tell me the truth. Babhubhe nyani? Are they really dead? Babhubhe nyani? Are they really dead? Hayi thethani inyani. Ngoba imikhuba yabo isenziwa ngabaya. Because their conduct and habits And are it- still being done that side. Imikhuba kabani The conduct yaba and the isathini. habits. Yiloo nto ke That is niva why- eBhayibhileni uThixo esithi. In the Bible, God is saying, Yiloo nto ke that is xa why nisiva eBhayibhileni uThixo you esithi hear in the Bible, God saying, ndivelela ubugwenxa I will bonya follow of all the evil of the sons koyise of the ndiwenzela fathers inceba amawaka andithanda. and grant mercy to the multitudes. that Ndivelela hate me. ubugwenxa boyise I follow konya. and attach all the evil of Kwesesithathu the fathers nakwesesine isizukulwana sabandithiyileyo to the third and ndiwenzela the inceba fourth generation of those who amawaka hate me, andithanda. and have mercy Hallelujah. upon multitudes that love me. Haleluya. Ihamba kanjalo ke le nto Now it is. bantwana basekhaya. Yes, indeed. Kungokuba siyazi into yokuba abasemakhaya bayaphila. Xa undibuza uba baphila phi, baphila phaa kum. If you ask me where are they, I will say And they are nangela in me. ngelinye And ndithuka on this utata. one day, Ngoba ndiyasazi you xa know ndithuka yourself. utata ndisithuka mna. When you are insulting your father, you are insulting yourself. Ngeke. Yabona xa uke wafika kule nkonzo. Once you come to this church, Xa uke wafika phi? Funeka uthini? you Ngoba must have uThixo walapha understanding. ukhonzwa ngantoni? Ukhonzwa ngantoni uThixo walapha? The God of this church is Ngengqondo. worshipped with the mind. Ngeke nangelanga elinye It ndithi happened on utata this day. wathini? Hayi bethi ndinintluvele. Just to give you a hint, Bona nje ndithanda uyithetha le nto kodwa ke funeka ndiyithethile. I don't like to say this. Andithandi esiya ndithanda uyithetha ingase ndibayeke khona apha kodwa ndiyazi uba ndiyabarobha. I don't want to leave it here because I'll be robbing you. Ndinirobhe. Ndiyiyeke apha le nto. Hayi ndinirobhe ndiyiyeke khona apha. Ndidlulele phambili ngale nto. You want me to continue with this? Jonga ke Look here. ndivelela ubugwenxa bonyana. I follow and attach the evil of the Kwesesithathu. sons Nantoni? Nantsi indawo endiza to kuyo. the third and the Uba fourth bukhona generation. ubugwenxa obusenziwa ngaba. If there's evilness that was done by the two, Bukhona obugwenxa phi? it will also Bukhona be obugwenxa reflected phi? here, Bukhona obugwenxa and it will phi? also be reflected there. Ndiza ke ngoku kwingqika kwena ntoni ngqi
ingqiki ndiza kwena ngqikithi I'm coming to the gist of this eyenze into yokuba sibe lapha kule nkonzo. that made us to be in this church. Ndivile? Ndiza ngoku kwingqikithi eyenze into yokuba sizibone sesilapha kule nkonzo. I come now to the gist that made us to find ourselves in this church Sizibone futhi sikhokhelwa ngumposi Nongqunga. and see ourselves being led by Chief Apostle Nongqunga. Nindivile uba ndithini? Isemoni yam ndiyigqiba ngoku. Siyayazi thina sibe nobungqina We know and we have evidence okokuba isikhiya samazulu siphethwe nguye. that the keys of the heaven is in his hand. Ngoba uThixo akayenzi mistake. God does not do a mistake Anike amadoda onke isikhiya. and give all men the keys. Nawe awuyenzi mistake. And you also don't Yoba make that emzini mistake wakho that in your unike family wonke umntu lo isikhiya. and give everyone the keys. Wawumoshwa kulo mzi wakho. People who will just steal in your house. Into ebangela into yokuba silandele umposi Nongqunga What uphethe makes izikhiya To follow the zasezulwini. chief apostle is because of the key that is in Uphethe his izikhiya hand. zokuvulela thina nabalela ukufa bethu. He's got the key to open for us and the departed of our own family. And futhi nguye onelungelo lokuxolela abalela ukufa bethu njengoba nathi esixolela. He has the authority to forgive our own departed as he forgives us. Nezono zethu ke kungokunjalo sixolelwa kanjalo. That's how he forgives them. Sevana? Yiyo ke into esiqhubele uba side singene kule nkonzo. That's what has driven us to enter and be Sibe part of the church. zizibhanqa ezilandela indoda enye. And be fools that are following this one man. Sibe zizibhanqa ezitheni? Hayi, sucinga uba sizisibhanqa. Don't Ikhona ever think that lento we are fools. iphaya kuye esiyilandelayo. There's something that is in him that we are after. Uzawusixolela izono zethu, axolele nobawo bethu. He will forgive us our sins and forgive Uba us wena our awufuni departed. uba axolele abakowenu, hlala phantsi kodwa uyivile inyani. If you don't want him to Andikufosteli forgive your futhi. departed, Andithini? stay wherever you are, but I'm not Andikufosteli forcing you. kodwa ndiyakuxelela. Uba telling you. awuhlangananga naye, izono zakho zizawuphumela koonyana bakho, uzawubethwa nguThixo qho, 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 qho. If you are not coming to him, your sins will be multiplied through your children. Sibaleke loo nto That's silapha what we nje. ran away Sabona from. uba masise esikhiyeni. And we saw Sabona uba ourselves that we should masisephi come here. esikhiyeni. Let's come to the Ukwenzela key. ukwenzela into yoba i-recurrence yezinto ezimbi ezisuka kobawo ingabikho. So that we not have the recurrence of the evil deeds that are coming from our fathers. Kuye kuphela. He's the only man. Ndithetha kabuhlungwana. Kuye kuphela It's painful. He's the only man ophethe ezo zikhiya. who's holding on that key. Ndatsho ndonwaba yazi ke ngoku ndatsho ndathini Now I feel better. ngoba ndifikile kulaa ndawo bendiyifuna. I have arrived at the point that I wanted to Yabona arrive. kulaa ndawo bendiyifuna nditheni? I've arrived at the point that I wanted to arrive at. Esi ndiyayigqibezela isemoni yam ngoku. Bantu bam ndiyabulela uThixo anisikelele. Ibambe mntanam, ibambe mntanam. Bantwana basekhaya nize apha. Fellow brethren, you came here. Nize nithwele izinto ngezinto. You came here carrying lots and lots of things. Nize apha nineengxaki enize ngazo You apha. came here with problems and challenges that you brought Nize here. apha nisiza kuThixo. You came here coming to God. Nize apha nizowubulela zonke izinto uThixo anenzele zona nezinto ezimbi enithe nahlangabezana You nazo. came here to give thanks to God with what He did unto you and the Imfundo- bad things that you came across. Imfundo yanamhlanje Teachings of today, ithi baxoleleni abenzi bobubi kuni. His saints forgive all the evildoers unto you.
Ngoba abo bantu bayinsikelelo yenu. Because those people are your blessing. Insikelelo iza ayizi kamandi iza ngenhlungu. The blessing does not come simply, but it comes through pain. Insikelelo ihamba nenhlungu. A blessing comes with pain. Yiyo lonto niva kusithiwa sisindiswa ngegazi lembali. Hence you hear being said that we are saved by the blood of the Lamb. Sisindiswa ngegazi. We are saved by the blood. Xa ke ngoku nibaxolela abantu abazisa inhlungu phakathi kwenu, When you forgive those who bring pains unto you, uThixo ufumana indawo ngaphakathi kwenu. God finds a place in you. Ngoba ninokolo. For you have peace. Xa unokolo, When you have peace, uyindawo yokuhlala you kukaThixo. are a dwelling place of God. Xa ungenalo ukolo, When you don't have peace, akakwazi uThixo ukuhlala ngaphakathi kwakho. God is unable to dwell in you. Namhlanje Today, noba zintshutshiso noba intoni ebenihlangabezana nayo, whether there are persecutions or whatever that you came across, xa nithe nakhawula olu xolo, when you have now received and captured this peace, zimkile iingxaki zenu. all your problems are depleted. Xa nizawuhamba apha When you are about to leave here, nikhawula olu xolo, carrying and capturing this peace, ziyavuleka iindlela zenu. all your ways are opened. Xa nizawuhamba nisuka apha When- nikhawule olu You xolo, are to leave having carried this peace. izinto ebenize nizifuna zikuni. The things that you came here seeking for, they are in you. Ngoba uThixo unani. For God is with you. Nditshilo ke I have proclaimed ndathi and said, le nto iluthando this that is love ayithethwa, is not speakable. It iyenziwa. is something that is actioned. Nilenzile olo You thando. have actioned the love. Nalibonakalisa uthando lweni kwinkonzo yenu kumpostile You intloko. have shown your love to your church and to the chief apostle. Nathatha imali zenu You took your monies nasifaka ezibhasini. and you paid for your buses Nenza imiphako. and made all the Nibe goodies for ne- the path. Nibe ne-effort eniyenzayo ukuza kuThixo. You made an effort to come to God. uThixo uyawuthatha inyawo ezintathu ukusondela kuni. God will take 3 steps to come closer to you. Nizithole zonke ezo ntsikelelo zibe sezandleni zenu. And you receive all those blessings to be in your hand. uThixo anisikelele. May God bless you. Naxa nizawuhamba nihambe kamandi. Even when you are about to go back home, go well. Mna ngoku I rest my case. Ndigqibile mna ngoku. Moyo yedu sirura mise nesirenyu sifambe uchapadi sifambe ne uchene sinorura mi suyemi mweya musene imi maburu kasemoto Chenne sai moyo yedu sirura mise nesiremi sifambe uchapadi Nambo muchene we sinorura miswa Omeya muchene wabori Imi maburu kasemoto Chenne sai moyo yedu sirura mise nesiremi sifambe uchapadi Nambo muchene we sinorura miswa
Oh Baba Isu Hatinda Kuchka Isu Hatifundu Ichi Atisima Oh Baba Isu Hatinda Kuchka Isu Hatifundu Ichi Atisima You are. Konyama kofana nawe Thixo wethu. Baba kulinganiswa nawe Konyama. Baba njengawe Baba. Hey, you are the Holy One.